Hi guys. Katok dé. Outenga asar ém bonai du. Aké aku aku ko paku gela sin irang na. Émpi hémpé dém jera panam dé ayang dakbona, dokpo ya dakbona. Sumpah ya pagam gaka. Asar pé bonai bomnang lal ta. Émpi gela. Kou sein molama bikang. Ramngai sukumada. Yummom yummongém ramda abayangko. Longngom sin konno konko ramda gai 2 din ko. Odokké yummom pak ramyada gampila. Okkom siné imoma médír mésola imabla taga bona. Oke. Moim si ramkang. Émdaggom sin sompa hainé yapagam dubo. Émpi silo semai ipak pobomna. Ega sumpa nama pagai tupak gakam. Gera dubona. Tani dé ludagai. Yapagam ye lomna. Bonai bitomna. Ngokom barikha dok lagapé. Sanno ngomsin 1-2 kg labudanna ledo. Sémpiné baltin kit boraila ledak bona. Upakin baltin ko boraila ledak sanno ngo. Odokké ada mulu khelong ngom pamulo aku asano gel namsu pula ledak bona. Oke. Sanné murso dom hi rabudan gela. Ukai do bona. Uduk gela dak bona. Olo